Banku Mundiál iha komitmentu kontinua servisu hamutuk ho Governu Timor-Leste, hodi haree kona-ba diversifikasaun ekonomia iha setór oioin. Reprezentante Banku Mundiál Bernard Harborne hato'o asuntu ne'e hafoin hala'o enkontru ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha Palásiu Governu Dili, segunda-feira semana ne'e. Bernard afirma, Banku Mundiál halo parseiru kleur ona ho Governu Timor-Leste. Tanba ne'e Primeiru-Ministru husu ba Banku Mundiál atu kontinua servisu hamutuk ho parseiru dezenvolvimentu sira, atu haree ba diversifikasaun ekonomia, inklui haree mós ba setór sosiál nian. Ami enkontru di'ak, ha'u enkontru ho Primeiru-Ministru Sua Exelénsia Xanana Gusmão, no ami enkontru di'ak tebes. Haree kona-ba vizaun, misaun governu nesi. As you know, the World Bank is a long time partner with the people of Timor-Leste, and within that frame, he said that our advice, and sometimes our critical advice, is more important than just the money that we provide. Banku Mundiál hanesan parseiru ne'ebé kleur ona ho governu Timor-Leste. No husi diskusaun ne'ebé iha ho Primeiru-Ministru, Primeiru-Ministru hatete katak sira presiza liu advice no krítika duké osan. And he asked for us to work with the development partners on how we could contribute to his government program, particularly in the areas of the economy, diversification, and on social services. No mós Primeiru-Ministru, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru husu katak oinsá Banku Mundiál hamutuk ho parseiru dezenvolvimentu sira servisu hamutuk atu haree ba diversifikasaun ekonomia no mós haree ba setór sosiál nian. And we, on our side, said that we were so pleased to see the momentum and energy that the new ninth constitutional government has brought. We know that they have a very tough job, a big responsibility, but it's great to see the positive direction being taken. No ami obrigada tebes hetan diresaun ne'ebé pozitivu husi Primeiru-Ministru, haree enerjia pozitivu ne'ebé fó husi, no komitmentu, esforsu ne'ebé nonu governu ne'e halo no atu servisu hamutuk. Portantu, Banku Mundiál iha projetu ne'e ho Governu Timor-Leste, mak hanesan agrikultura, edukasaun, bee, estrada no saúde. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.